Burung kecil ini sangat suka membuat film. Ia memiliki imajinasi yang luas dan selalu ingin mencoba hal baru. Suatu hari, dia memutuskan untuk membuat film tentang seekor harimau. Burung itu memulai dengan membuat skenario film. Ia menulis tentang seekor harimau yang hidup di hutan dan memiliki kekuatan luar biasa. Hari syuting tiba, dia memilih sebuah tempat. Kemudian memulai proses syuting, ia mengarahkan harimau untuk berakting di atas sebuah pohon. Setelah proses syuting selesai, dia mengedit film tersebut. Ia menambahkan efek suara, musik, dan beberapa efek visual untuk membuat film tersebut lebih menarik.